og allur þessi jazz. Það það sem stelpurnar syngja í Chicago, til dæmis, og hann átti þetta skilið, en hérna, hvað syngja strákarnir í Chicago? Arnþór, Björgvin Frans. Já. Hvað syngja strákarnir? Ég finn, já, eitthvað sem smá. Hann minn syngur sko, hann náttúrulega eini heiðulegi maðurinn í allri sýningunni. Já. Það bara þannig, hann eini sem syngur raunveruleikann. Hinir syngja bara eitthvað rugl, þú veist, og hérna, og líi og blekkingar. Ég syng til dæmis hérna, ég hugsa bara ást. Já. Ég vil ekki peninga, ég vil ekkert vera fínn. Þú veist, já. Nei, alls ekki, ekki. Nei, jú, ég lögg frá ykkur sem að, þú veist, dýrasta porsin, en ég hugsa bara ást, yes. bara að hjálpa. Já. Þetta er bara leikrit blekkingarinnar. Þetta er leikrit blekkingarinnar. Já, já, já. Við erum sem sagt að tala söngleikinn í Chicago og þið tveir, Arnþór Þorsteinsson og Björgvin Frans, þið eruð að leika og syngja og væntanlega dansa. Já. Er það ekki? Já, mér finnst þú búin að sleppa ansi vel verið að segja það. En hann var rosa flott dansklúbur hins vegar, ég verð að segja það. Ég finnst það svolítið skrítið sko að hérna, ég ráðan í þessa sýningu og það bara geggjað og held að ég var að fara að dansa. Svo kom bara hérna, eða bara fyrstu æfingunni, bara já, þú mátt ekki dansa. Já, ok. Þetta svolítið eins og vera ráðan í kór og beðinum að syngja ekki. Já, í sýningunni. Heyrðu, nákvæmlega, það er ofsalega fallega hreyfingar. Ofsalega það vandræðalegt samt. En það er alveg sparað. Það er sparað, nákvæmlega. Enda þú veist, þetta bara springur þetta í þessu fallega númeri. Já, já þannig að hérna, þú lefur þeim að saman stjörnublysin, þú ert um flugöldu sýninguna. Yes, nákvæmlega. Svo kem ég bara, ég er svolítið essensin. Hann er essensin. Ég skil. Hans essensin. Já, ok. Þú veist, hvað, sko, músíkal, söngleikir eru náttúrulega mjög skrýtnar skepnur. Já, já. Og yfirleitt, ofta tíðum algjör bull. Já, þetta var tómbull bara. Já, ég meina rocki horror svo framvegis. Þú veist, en hvað er, hvað er Chicago? Hvað? Já, nákvæmlega, sko. Hvað gerist? Ég er nákvæmlega, Arnþór. Sko, ég myndi segja að Chicago væri svolítið bara raunveruleikann. Já, ok, ok. Ok, og þú veist, þetta ennþá bara relevant í dag. Við erum ennþá bara Já, þú meina, já, ég skil kvartu, já, akkurat. Ef þú ætlar að lesa það út úr síðan. Já, nákvæmlega. Svona þennan, hérna, já, þetta bara myndi ríma svolítið við bara samfélagsmiðla heiminn, bara, hérna, hvað heitir þetta, áhrifavaldar og Já. Og allur þessi glamúr og glans. Já, sem já. Að tekna upp þá mynd sem þú vilt aðri sjá í. Akkurat, erum við þar? Já, þú veist, Þú vilur að kljúga þetta hérna. Já. Þetta er náttúrulega semi perióda sem við erum í. Og en þau mitt eins og Arnþór segir, þau vinna sko minns lögfræðingurinn, þessi mikli áhrifavaldur og hérna master of ceremonies, master of puppets. Já. Hann notar voða mikið fjölmiðla sko. Já. Og nota og múta og gera alls konar hluti til þess að hafa þá réttu megin. Til þess að sýkna allar þessar hérna glæpaskonsur hérna. Hann er í falsréttunum. Já, akkurat. Ok, þú ert þú að leika Arnþór hérna eiginmanninn? Já, ég er að leika eiginmanninn sem er svona á skjön svolítið við hérna allar karakteri í þessu verki. Gengur alveg bláiður inn í allt bullið. Já, en hann er í rauninni svona óeðlilegastur eða passar minnst inn í þennan heim. Já. En myndi kannski passa í rauninni best af þeim öllum inn í okkar nútíma, okkar heim. Já, akkurat. Hann er svona, já, hann er þarna, svolítið fórnalamb, vissulega. Já. Þannig að þú ert að syngja upp á, eiginlega, eitt af uppáhaldslögunum mínum í þessari sýningu. Já. Er það ekki? Mr. Cellophane. Æ, það er æðislegt. Það er svo æðislegt lag. Það er geggjalag. Já, mjög flott, eins og segja, þetta er. You're going to be pleasantly surprised. Já. Hérna, við skulum öll laka til. Já, við skulum öll laka til. Nákvæmlega. En sko, nú hérna, sko, þú ert nú búin að vera hérna í nokkur ár. Já, fólk heldur í búi, þessi fluttur ykkur. Er það ekki? Já, ég var að bjóða mér í pólitík og bæjarráð og alls konu. Ég segi bara, nei, ég býi ekki þetta. Já, fólk var voð að hissa að sjá þið ekki á neinum lista síðasta vor. Mjög hissa, já. En Ég hef aldrei unnið með erla, en hef hérna, náttúrulega bara að segja ég var barn, ég bý hérna, er alveg upp hérna í sveitinni og hérna, og er, sem sagt, kom hérna náttúrulega sýningar sem krakki og úlíkur og þannig að ég, það var langt síðan að ég hugsaði á hér alltaf ég einhvern tíðan að vinna. Já. Þannig að hérna, og svo er ég búinn að vera að banka upp á dyrnar hjá Mörtu núna í smá tíma og Já.
Og það skilaði þessi svona heldur betur. Já, já. Það gerir ef maður nógu leiðilegur. Ef maður bara nógu. Arta mín! Já, akkurat. Að vera leiðilegur, það virkar. Það var glukkanum bara að gefast þig upp á endan. Já, já, ég hleypa honum mér. Það lítur að vera eitthvað hlutur. Ertu fjölskyldumaður? Já. Var það þannig sem það virkaði líka þar? Ef við banka bara nógu lengi hjá henni þá? Já, já. Þegar ég senda krakkara heim til hennar og svona. Ég var tvo stráka sem eru mjög virkir. Ok. Þetta er ein aðferð. Já. En það náttúrulega ekkert hói að hefja ferilinn þá hér með alla í þú veist, risastórum söngleik. Nei, það er bara frábært. Og fá sitt númer. Já, nákvæmlega, það er bara frábært tækifæri. Gegnað. Og mjög þakklátt, sko. Já, þú sagðir, ég hérna úr sveitinni, inni, já. Það semast eina sveitin, það er Reykjadalurinn. Reykjadalurinn náttúrulega bestur, að sjálfsögðu. Þarna? Já, svona veðurlega séð allavega hana. Já. Besta veðrið og svona. Besta veðrið, það veit allir. Já. Og koma náttúrulega bestu leikarnir þaðan líka. Alveg augljóslega. Augljóslega, já. Margir góðu komið þaðan. Já. Þú hefur vunnið með. Ég hefur vunnið með hérna hjálta okkar. Já. Og völu. Vala. Vala fannig. Jenny Lára. Jenny, ég hef ekki unnið með henni. Er ekki? Nei. Út það eftir. Jó, það. Akkurat. Já, það greiðlegt. Ég var ekki búin að átta með því að uppistaðan hjá leikarafélagi, leikarahópi, leikhúls Akureyri, undan væri návarir, bara eru reykdalingar. Það eru reykdalingar, nákvæmlega. Þeir eru reddað þessu. Já. En hérna, sko, ertu, þú ert ekki búin að kaupa fyrir norðan, sant? Nei. Ég tremmi bara alltaf í kjallarunum hérna hjá frænda mínum. Já. Já, ég kem bara alltaf, hér bara að nota sömu aðfra að banka. Gísli minn, halló! Æ, ég hleypi honum minn. Já. Og svo bara ég þar. Ef þú væri til að hætta banka, þá færi líkil. Já, það ég mögulega. Það væri rosa gott. Það virka. Þetta, já, að vera leiðilegur. Já. Það er það. Við þekki það. En hérna, nei, það er, ég hérna er nú örugglega sagt að, hérna, allt oft að, ég náttúrulega, mér líkar einstaklega vel hérna. Mér finnst róandi, það hendar manni. Sem er, og ég veit þetta smá bomba, ég stundum áverkur, en hérna... Ok, vistjast inn. Já, nákvæmlega, já, vistjast inn, skúb. Og þá er rosa gott að vera á staði sem er svona... Þú veist. Aðeins, hérna, slakki. Mér þannig líður mér hérna þegar ég horfði inn fjörðin, ég bara, vau, þetta er svo, svo þær, þetta er svo róandi. Og svo bara æðislegt að vinna með, þú veist, leikfélagur, maður er alltaf með skemmtileg, með nýjum og nýjum leikhóp og hver öðrum skemmtilegri, sko. Já, mér, nákvæmlega. Býtum við, það er, hvenær er frumsýning eftir hálfan mánuð, nei? 27, já, 27. Já, 27. Þannig að það er bara rétt, já. Jú, rétt rúmur hálfan mánuð. Ok, hérna, ok, þú hérna ert ekkert mikið að dansa en Björgvin, ertu... Jú, það er búið að draga mig dans og svo náttúrulega því að ég læri ekki af reynslunni. Þá náttúrulega ég búin að sjálfu stinga upp og ég klifri í einhverju reipum og hangi. Veist, og svo fattaði ég allt í henni þegar ég kom inn ykkur sirkurs aðtræði, ég bara, já, alveg rétt, ég honum 45 ára gammal, ég get ekki lengur, en ég ætla samt að gera það. Þannig að það er stefnir svo frábært að þú komst með hugmyndum. Ég veit það. Hei, væri ekki flott ef að, og þá var alltaf bara, jú, já. Og svo er hann allt í henni, og ég alltaf bara svo, þú veist, ég ætla aldrei að gera þetta aftur, og svo datt mér heyrðu, hvað með ég kasta mig fram, nei, ok, það er ekki að skipa, nei, ég skal ekki gera, slepp mig því, og hérna, þannig að það er ennþá, það er svo ykkur, ég var að horfa einmitt á heimildamynd Ossi Osborn, hann sagði bara, my mind is always like 20, but my body is old and frail, það bara, þannig líður mér svolítið núna, já, ég er ennþá bara 20 og eitthvað, held ég geti bara gert allt. En hann lítur alls ekki þannig út á síðinu. Takk að þetta fyrir, sé, alltaf kunnst sko, vel verð. Þetta líkamsforman sé samt inn í höstum ánum líka, sko, ennþá. Þannig að hérna, þetta eru henni bæði hugur þinn að reyna að fara fram úr og að draga. Og að draga þess aftur, já. Það er mjög gaman að sjá hann að mann vinna, alveg frábært og mjög svona inspírerarandi, hvað segja menn. Ég skil það, veitum þér innblástur. Já, veitum þér innblástur. Takk fyrir það. En ekki nægjalegan til þess að þú stingir upp á við mörtu, en ég geti líka alveg hangið. Nei, einmitt, maður lærir, sko. Já, það sem maður lærir bara. Ég þegi bara, þetta, já. Ég þegi bara. Bíl, bara. Einmitt, það er góð. Ég er góð. Nei, en í alveg, það er frábært að hérna, horfa á hann vinna því að það er náttúrulega ekki, þú veist, þessi ofvirkni eða þessi virkni. Já, velvirkni. Hún hérna, já, hún hérna nýtist náttúrulega rosa vel þarna í þessu starfi. Þannig að hérna, ég á það til að gleyma aðeins að ég þarf að vinna mína vinnu því að ég bara að horfa á þig og fylgjast með hérna þessari frábær vinnu sem að þú leggur í þetta. Þetta er fallið vinskapur hérna. Já, ég skil. Ég var raunin bara ráðan í þetta. Já, það ekki. Þetta ekki lausum mat og eftir, við erum að spjalla betur saman strákarnir. Þú ætlar að gera kjötból hérna? Ég ætla að gera kjötból.
Þannig að já, þetta dásamlegt. En sko nú, þetta er náttúrulega sko stórt kast, þar fjölmargir sem að þú kemst þetta alltaf mann fyrir á sviðinu litla fallega húsin okkar. Merkilegt nokk nefnilega. Ótrúlegt eiginlega, já. Og bara fer vel alla sko. Þetta er bara það er allir svo stóra, það er allir svo mikla stjörnur í þessari sýningu. Það bara skín allir. Þetta eru ekkert sko þetta er ekkert svo margir en það lítur út fyrir að vera bara 20-30 manna kast sko. Okay, það er fallega tilfinning sem við fáum út í sal, þú stelur bara leið það. Akkurat, og svo og við náttúrulega erum með hérna náttúrulega meistara Mörtu. Náttúrulega bara þú veist einn okkar allra besti leikstjóri bara á landinu þótt við að vera leita. Ég ja. Bara segi það bara sagt og skrifað og fleiri sem hafa sagt það. Engin mótmæli hérna. Engin mótmæli nákvæmlega og hérna svo náttúrulega með Lee Proud sem náttúrulega bara lætur allt lítið út til að vera $1,000,000. Það bara hann komi hérna, það allt breytt, eins og segir í textanum, það allt breytt vegna þín, þú komst með Western til mín. Það er bara jólin. En þetta alveg reyndar líka alveg hári rétt, hann kom með, þú veist, hann færði alveg koreografi í íslensku leikhúsi bara upp á næsta stig, daltið hresslega, sko. Já, algjörlega, og maður vill alltaf, þú veist, maður vill líka alltaf gera, ég held að við, sem við erum sammála það, maður vill, þegar hann kemur, maður bara, ég ætla að gera vel. Já, það er eitthvað vel, maður langar að gera hann til þess. Maður langar ekki, já, við erum allir svolítið. Já, líka bara því að þið hljóttu að vera að læra svo mikið af því að vinna með hann. Já, já. Algjörlega. Það segja þau sem fá að dansa, ég náttúrulega ekki að horfa á því að stóra. Já. Ég kannski fæ að læri mest á hann sko, því að ég á kantinum sko, horfa. Já. Og náttúrulega líka með þitt one on one sko, já. Í þínu númeri. Nákvæmlega. Herru, Lí, við erum hérna bara, halló, við erum hérna bara tveir. Já, nákvæmlega. Okay. Bara þú og ég, Emil, þú og ég, Alfred. Þú og ég, Alfred. Hérna, jú, ég meina það er fáránlegt og það er alltaf, og hann alltaf vera að gera eitthvað nýtt, hann aldrei endurtaka sig, er alltaf eitthvað nýtt og einmitt og maður virkilega vill gera vel, skilurðu mig. Og hann gerir það bara, hann alltaf næs, alltaf, þú veist, almennilegur, það ekki eins og sé nú til einhverra terrorað fyrir, sko. Nei. En maður vill samt gera nú til gels. Ekki nefnum bara þess að þið hlaupið 300 km þá til að þið... Fyrir það var ekki búið að vara mig við þessu fyrir fyrstu æfingu. Nei. Og það var búið að segja mig líka bara, hérna, ekki dansa. Nei. Og ég bara, ok. Þannig ég mætti hana og þá bara, herðu, við erum farið í uppbytun. Og ég bara, já, ok. Þetta er Lí, hann ætlar að stjórna uppbytuninni. Og ég bara, ok, cool. Svo byrjaði þetta helvíti. Já. Og hérna, ég sá að Marta og fleiri, þegar ég var bara, þú veist, orðin löðu sveittur og við vorum eitthvað hann að reyna, sá að það var eitthvað svona verið að líta á mig og flissa. Já. Út í sal og ég, þá hérna, og eftir á, hérna, sagði Marta bara, já, það hefur sem sagt ekki verið búið að láta því vita, það var ekki sniðut að mæti í gallabuxum. Alveg, nei. Já, þannig að þú fórst á náður í ostaskerinu og klæddið úr. Já, nákvæmlega. Ég hef ekki séð þessa gallabuxur. Ekki séð það. Af hverju heldur þessu verið að raða ælufötum hérna út um allt? Akkurat. Hæ, uppbytun, gjörðu svo vel, þú kemst að þessu. En þú veist, tvær vikur í frumsýningu, þetta hlýtur að vera allt saman að baki, þið eru bara að hérna, renna á svona núna, eða þú vinna í senunum þessu. Vinna í senunum, já. Heldur betur. Heyrðu pildar, tvær vikur, ég Þetta er náttúrulega, stelpunar eru að gera þessa sýningu, þetta er konusýning. Ég, það, nákvæmlega, það er líka það sem er svo mikið, þetta er svo mikið women's power, skilur þarna, við fylgjum með þarna bara, strákarnir og bara dáumst. Sko. Já, þeir eru bara svona spjótberar. Við erum spjótberar, nákvæmlega. Nákvæmlega. Dásanlegt, fín lokaður, hjartans þakki fyrir konu pildar. Takk. Takk fyrir okkur. Og það held ég nú, úr öllum sem djassi yfir auðlýsingar og svo sjáust við með eitthvað annað eftir.